Alleluia, il Signur ei veramein levaus da mort en veta. Alleluia. Lein entscheiver la sontga messa della fiasta da Pascas. En num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. La grazia pascala e la pasch da Cristus ch'ei levaus da mort en veta, seigi cun vus. Vus astgeis seser. Caras soras, cars frars, mes giuvens en Cristus. Eu fetschel a vus tuts in cordial beinvegni tier nossa sontga messa oz, la solemna fiasta della levada, fiasta da Pascas, illa restauraziun da Jesus. Da Pascas ei zatgei vegniu en moviment. Maria, Maria da Madlaina vesa la damaun da Pascas ch'il crap dalla fossa da Jesus ei naven. En prescha va ella tiels giuvenals e raquenta tgei ch'ella ha viu. Era ils giuvenals cuoran tier la fossa, sco vegnin nus udiu egl evangeli, e percorschen. Jesus ei levaus da mort en veta. Zatgei nuncapeivel ei schabegiau. Quei vul dir, la mort ha buc il davos plaid. E la nuviala dalla levada, resurrecziun, survarga tut nossas imaginaziuns. Lein era oz schar infectar da quella speronza che sortescha dalla fiasta da Pascas. La veta en Diu, quella ei pli ferma che la mort. Da viver e luvrar bein avunda sco carstgauns pascal ei impurtont. Mo per quella munconza rughein nus Diu per perdun cun ils cloms dil Kyrie e sepreparein per la communiun. Nus stein sin peis. Il bundadeivel Diu fetschi misericordia cun nus, el schenghegia nus orientaziun cun nossa veta, sesanfla sin ina via tschocca. El schenghegia nus in di, mintgin da nus, alla veta perpetna. Gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria, al Segner sei gloria. Lein ura. A Diu, nies Bab en tschiel, nus festivein oz Paschas, la levada da tiu sogn Fegl. El ei vegnius tier nus ed ha s'unfriu sia veta per la veta dil mund e da tuts carstgauns. Dai a nus la grazia da capir tgei ch'el ha fatg ed augmenta enten nus la cardientscha e la speronza che sia levada en gloria vegn in di era ad esser nossa levada e veta eterna en tiu reginavel. Perquei rugain nus entras el e cun il Spert Sogn, quels che viven e regian cun tei da perpeten en perpeten. Lecziun ord ils Fatgs dils apostels. Lezs dis ha Pieder priu il plaid e detg: Vus saveis tgei ch'ei daventau ell'entira Giudea, entschevend en Galilea suenter il batten che Gion ha annunziau. Co Dieus ha ungiu Jesus da Nazaret cun Spert Sogn e cun forza, co quel ei ius per la tiara entuorn ed ha fatg dil bien e medegau tut quels che stevan sut la pussonza dil giavel, pertgei Dieus fuva cun el. E nus essan perdetgas da tut quei ch'el ha fatg ella tiara dils Gedius e da Jerusalem. El han ei pendiu vid il lenn e mazzau. Mo Dieus ha leventau el il tierz di ed ha schau cumparer el. Buca tut il pievel, mobein allas perdetgas destinadas da Diu ordavon. A nus che vein buiu e magliau cun el suenter sia levada dils morts. Ed el ha cumandau a nus d'annunziar al pievel ed attestar: Quel ei destinaus da Diu per derschader dils vivs e dils morts. Dad el dattan perdetga tut ils profets. Scadin che crei enten el, contonscha tras siu num remischun dils puccaus. Plaid ord la sontga Scartira. Il Segner cun vus. Ord igl evangeli tenor sogn Gion. Igl emprem di dalla jamna ei Maria Madleina vegnida la damaun ch'ei fuva aunc stgir tier la fossa ed ha viu ch'il crap era dustaus dalla fossa. Ella ei currida e vegnida tier Simon Pieder e l'auter giuvenal, quel che Jesus carezava, ed ha detg ad els: Ei han priu il Segner ord fossa e nus savein buc nua ch'el nua ch'el nua ch'ei han mess el. Cheu ei Pieder e l'auter giuvenal i giudo ed ein arrivai alla fossa. Domisdus currevan ensemen, mo l'auter giuvenal ei currius ordavon a Pieder ed arrivaus igl emprem alla fossa. El ei sespusaus viaden ed ha viu ils lenzuols cavigliai, mo el ei buc entraus. Ussa ei era Simon Pieder vegnius ed entraus ella fossa. Ed el vesa ils lenzuols cavigliai ed il sudari che fuva staus sin siu tgau, cavigliaus buc culs lenzuols, anzi zugliaus da siu persai en in liug. Ussa ei era l'auter giuvenal che fuva vegnius igl emprem alla fossa entraus. Ed el ha viu e cartiu. Els vevan aunc buc capiu la scartira, ch'el stoppi levar da mort en veta. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Ussa sche ses. Mes cars amitgs, Pasch ei la pli gronda e la pli impurtonta fiasta da nossa baselgia. Ella signalescha il natalezi da nossa speronza eterna. Nus festivein la fiasta da Paschas cun luhezia e giubilond ord treis motivs, ma quests sun buc. L'emprem. La levada da Cristus ei il fundament da nossa cardientscha cristiana, damai ch'ella ei il mussament che Jesus ei Diu. Il secund. Paschas ei la garanzia per nossa atgna levada. Sper la fossa da Lazarus, igl amitg dil Jesus, ha Jesus sincerau a Maria: Eu sun la levada e la veta, tgi che crai en mei vegn a viver, e sch'el miera. Tiers. Paschas ei ina fiasta che dat speronza e curascha a nus tuts en quei mund da dolur, da quitaus e da larmas. Nossa fidonza ella cumpleina preschientscha perschuadenta dil Cristus levau dat forza a nus da cumbatter encunter tut ils problems actuals e liberescha nus da quitaus e temas nunnecessaris. Eu giavischel anavos mia veta. Eu giavischel anavos mia veta. Quels plaids pon reflectar ils sentiments da biars carstgauns, suenter che gie, nus vein. varghentau gia in entir onn cun ina pandemia globala. Nus sentin tgei che ha definiu nossa veta entochen ussa. Specialmein vein nus il desideri da puspei aschia s'entupar cun nos amitgs, nos parents e da saver embratschar els. Nus tuts sentin claramein tgei che la veta ei e tgei che s'auda leutier per nus. Ei dat ina praula dalla Sueda. Ella raquenta sur dad ina rosa, il flur, ed ils animals digl uaul che dien tut tgei che veta munta per els ord vesta da lur experientschas e lur tenuta. La rosa di: La veta ei in svilup. La veta ei in svilup. La tschitta di: La veta ei spira, legria e sulegl. Per la furmicla ei la veta nuot auter che fastedi e lavur. Pigl aviul perencunter ei la veta in scomi denter lavur e recreaziun. La talpa vesa la veta sco in cumbat e stgir. Ella historia entupein nus è in um giuven. El di: La veta ei in continuada tscherca suenter la fortuna ed ina retscha da trumpadas. La rosa ed ils animals han mintgami rispundiu ord lur pugn da vesta restrenschiu. Mo igl um giuven ha rispundiu tenor siu desideri. Haver spass, quei era sia finamira. Denton Entras Pascas essen nus daventai carstgauns pascals. Nossa egliada ei slargada encunter Diu, sin la veta en plenezia cun legria eterna. Mintgin da nus savess relatar tgei che la veta ei ord siu pugn da vesta. Sia tenuta vegn franc definida tals davos meins. Forsa ei quella, quella optica daventada pli profunda en quei temps. Cu ei vegn enconuschent che Jesus schai buc pli en fossa, gest sco havein nus gest udiu egl evangeli, endrieschen las dunnas, ils giuvenals persunalmein che Jesus viva. Plaunet astgan tuts emprender che la mort ei buc stada la fin da Jesus. La veta da Jesus ei stada l'entschatta dad ina veta nova e perpetna. Cars presents, da Pascas festivein nus che Jesus ei levaus a veta eterna, alla veta tier Diu. Sche nus sefidein sin Diu, baghegiain sin el, lu sa la veta eterna entscheiver gia ussa e cheu. Quella cardientscha sa dà forza a nus per tut il grev che nus fagein atras e tut ils fastedis che spetgan sin nus. Il venderdi sogn essan nus sefatschentai cun tut las cruschs che nus e nos concarstgauns purtein. Oz denton astgein nus mirar anavon. La veta victorisescha, la carezia gudogna. Quei ei Pascas. La pandemia renda nus cunscients da nossa fom per la veta a moda nuova e profunda. Pascas conferma a nus ch'igl ei la veta ch'ei pli ferma che la mort. Ina veta che entscheiva gia cheu ed uss e che surventscha la mort amiez la veta. Nossa cardientscha sa splenturar o ella societad. Nus desiderein anavos nossa veta. Paschas denton empermetta a nus aunc dapli, veta eterna che surventscha mintga mort, veta en plenezia. Pertgei la veta ei pli ferma che la mort. Ludau sei Jesus Cristus. Nus confessein la cardientscha. Eu craiel enten in Diu, Bab tutpussent, scaffider dil tschiel e della tiara, ed enten siu sulet sogn Fegl, Niessegner Jesus Cristus, il qual era schad dil sogn Spert, naschius da Maria Pujala, ha entirau sut Pontius Pilatus, ei vegnius crucificaus, morts e satraus, ei ius giu enten ils uffiarns. Il tierz di levaus si da mort en veta, ei ius a tschiel, sesa da vart dretga da Diu Bab tutpussent, danunder ch'el vegn a vegnir a derschar sur vivs e morts. Eu craiel enten in sogn Spert, ina sontga catolica baselgia, cuminonza dils sogns, remischun dils puccaus, levada della car en la veta perpetna. Amen. Supplicas. La cardientscha en la levada da Jesus empermetta a nus che nus vegnin buc schai persuls en tuts malsegirtads, en nies disdi ed en nies abandun. Il Diu da veta operescha sur nossas forzas restrenschidas ora ed extenda sia pussonza. Lein rugar tier el. Per nossa baselgia, che la cardientscha ella lavada da Jesus Cristus detti era en grevs temps curascha pigl avegnir. Diu da veta. Nus rughein tei, sauda nus. Per nies mund che sesanfla en ina greva pandemia, la quala ha midau massivamein nossa veta e fa nus savens confus e sepiars. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Per tuts che stattan plein tema visavi lur veta, meina ti els danovamein sin la via dalla veta, dalla verdad e dalla carezia. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein per ils sis affons, Kiana, Jan, Valentina, Dario, Madleina, Pia e per tut lur famiglias che sepreparan per lur fiasta dall'emprema sontga communiun en nossa pleiv. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Per ils paucs che astgan esser presents oz per festivar la mort e levada da Cristus e per ils biars ch'ein ligiai cun els sur las medias. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Per tuts ch'ein trests pervia d'in bien carstgaun e per nos defuncts, ch'els anflan la cumplanida dalla veta en tiu reginavel. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Per nossas supplicas persunalas che mintgin confida a ti en tutta tgeuadad. Diu da veta. Nus rughein tei, exauda nus. Perschei en tei, Diu da veta, mettein nus tut nossa speronza. Cun in alleluia pascal ludein e glorifichein nus tei ussa e tochen ella perpetnadad. Urai soras e frars che mia e vossa unfrenda daventi plascheivla a Diu, il Bab tutpussent. A Diu buntadeivel e sogn, nus purtein avon tei ils duns da paun e vin, cun ils quals Jesus veva priu cumiau dils ses avon sia mort. Lai daventar els per nus ils segns da sia nova veta, segns da sia preschientscha e fideivladad che accumpognan nus di per di sin nossa via alla levada e veta perpetna. Il Segner cun vus. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Igl ei veramein gest e dueivel da ludar tei, Segner, dapertut ed adina, mo surtut en quest sogn di, che Jesus Cristus ei s'unfrius per nus sco tschur pascal, sco tschur da Paschas. El ha aviert las portas dil tschiel per schar entrar ses fideivels. Ils affons dalla glisch san ussa bandunar lur fossa ed ir ella veta eterna. Entras sia mort ha il spindrader spindrau nossa mort e entras sia levada dau a nus la veta nova. Ord quei motiv giubilescha l'entira baselgia ensemen cun nus contan ils sogns ed ils aunghels laud a ti, Diu da veta. Ma veramaing sonch ais ti, Segner, e cun raschun laudan tai tuottas creatiras. Entras tiu Fegl nies Segner Jesus Cristus das ti veta a tut e sanctificheschas tut ella forza dil Spert Sogn. Ti calas mai da rimnar tiu pievel, per che l'honur vegni dada a tiu num dalla levada dil sulegl tochen sia rendida. Segner, nus rugain tai humiliteivlamein. Sanctifichescha entras quei medem Spert ils duns che nus purschain cheu per schar consecrar. Fai daventar quels duns il tschierv ed il saung da tiu Fegl Jesus Cristus, che ha confidau a nus il misteri da quei sacrament. La notg che Jesus ei vegnius tradius, ha el priu il paun e plidau igl engraziament. Ha rut il paun e partiu quel cun ses giuvenals, schend: Prendai e magliai tuts da quel. Quei ei miu tschierv che vegn unfrius per vus. Medemamein ha Jesus priu il calisch cul vin en ses mauns, ha engraziau e benediu. Lu ha el purschiu il calisch als giuvenals e detg: Prendai e buai tuts or da quel. Quei ei il calisch dalla nova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagiai quei en memoria da mei. Misteri da cardientscha. E confessain tia levada entochen che ti tuornas. Segner, seregurdond dalla passiun salutaivla da tiu Fegl, da sia grondiusa levada ed anschainsa e spitgond sia davosa vegnida, fagein nus cun engraziament a ti quei sacrifeci viv e sogn. Mira sin ils duns da tia baselgia. Ti renconoschas l'unfrenda entras la quala ti has vuliu vegnir reconciliaus. Empleina cun il Spert Sogn tuts quels che retscheivan en questa eucaristia il tgierp e saung da tiu Fegl, che nus seigien in tgierp ed in spert en Cristus. Tiu Spert opereschi adina puspei en nus, che nus seigien in regal perpeten per tei, per che nus pudeien contonscher in di l'ierta empermetta cun tes eligi, cun Maria, la mumma da Jesus, siu spus sogn Giusep, cun ils sogns apostels e marters, cun tut nos sogn padruns, cun sogn Michel, cun sogn Gall, sontga Gada, sogn Giandoni, sogn Benedetg, sogn Gion Battesta, sogn Mudest, sogn Placi, sogn Paul e sontga Margareta e cun tut ils sogns. Exauda ils riugs da quels che sefiden da lur urdida. Segner, quell'unfrenda da nossa reconciliaziun porti al mund paisch e salit. Fai ferms tiu pievel, la baselgia pellegrina, ella cardientscha, speronza ed ella carezia. Assista tes survients e tias survientas, als quals ti has confidau pensums e responsabladad en tia baselgia, en special nies papa Francestg, nies uvestg Josef, ils spirituals e diacons digl entir mund, sco era las dunnas ed ils umens che s'engaschan en favur della cuminonza cristiana. Benedescha igl entir pievel che ti has acquistau e fai buntadaivlamein, buntadaivlamein stem dallas supplicas da tia famiglia cheu rimnada. Unescha nus tuts cun tei ed in cun l'auter. Retscheiva buntadaivlamein en tiu reginavel da paisch e ventira perpetna nos cars defuncts e tut ils carstgauns che han surviu a ti en questa veta. Era nus sperein da seser inagada a meisa cun els per gustar en perpeten tia gloria. Perquei rughein nus entras Cristus nies Signur, entras il qual ti das al mund tut il bien. Entras Cristus cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad del Spert Sogn, tutta honur e gloria da perpeten en perpeten. Amen. Signur, nus essen buc persuls da viadi. Dapertut encueran carstgauns ventira e salit, carstgauns sco nus, als quals ti regalas medemamein tia carezia sco a nus. Aschia sesentin nus uni cun els, cun nus urein uss communablamein cun ils plaids dil Pater nies. Bab nos, quel che ti es en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus, tia veglia daventi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintga di dai a nus oz, perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spendra nus dil mal, pertgei tes ein reginavel, tia la pussonza e la gloria semper. Amen. Suenter sia levada ei Cristus cumparius als giuvenals, vein nus udiu egl evangeli. El ei staus en lur miez ed ha detg inaga: Paisch cun vus. La paisch ei pia tschentada en nos mauns. Nus vulein giavischar ella da cor in a l'auter. Aschia rughein nus. Segner Jesus Cristus, mira buc sin nies destin, mobein sin nossa cardientscha e regala tia paisch a nossa pleiv, a nossas famiglias, a nossa baselgia ed agl entir mund. Quella paisch dil Segner ch'ei levaus da mort en veta, seigi adina cun vus. Mirei, il tschur da Diu, che pren naven il puccau dil mund. Beai quels ch'ein clamai ella tschavera dil tschur. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnius sut miu tetg, di mo in plaid e mi'olma daventa sauna. Nies tschur pascal Cristus ei levaus gloriusamein da mort en veta. El viva. Alleluia. Nus essan liberai da puccau e cuolpa. Nus astgein far cun el la legria, schavera festiva. Alleluia. Per la communiun vegn l'emprem da vart seniastra e suenter da dretg. Ussa sche ses. Nus duein esser carstgauns dalla lavada. Pastgas, la fiasta dalla lavada dat a nus la legreivla nuviala, che nus essen in pievel dalla lavada. Quei vul dir che nus restein buc ella fossa cun nos puccaus, nossas schliatas disas e modas da viver, nos prigulus regls. Pastgas dat a nus la buna nuviala, che negina fossa sa tener nus, buc la fossa dalla desperaziun, dil dubi ni dalla mort sezza. Enstagl vegn spitgau da nus che nus meneien ina veta legreivla e pascheivla ed experimenteien adina puspei en tut las situaziuns da nossa veta la presenza reala dil Segner ch'ei levaus da mort en veta. Nus stuein encurir nossa paisch e nies plascher en Jesus ch'ei levaus da mort en veta. La presenza viva dil Signur ch'ei levaus da mort en veta regala a nus paisch cuzzonta e plascher celestial enstagl lunguriala, tribulaziun, dolur e tensiuns en nies mintgadi. Nus stuein patertgar da Pastgas vid nos venderdis sogns. Pastgas regorda nus che suenter mintga venderdis sogn en nossa veta suonda la fiasta da Pastgas, nua che Jesus envida nus da parter cun el la forza da sia lavada. Lein ura. A Diu, tiu sogn Fegl, il victur sur crusch e mort, el ha partiu cun nus il pasch pascal e schau sentir nus, co era nus essen clamai alla levada en gloria ed ad ina nuova veta beada en siu reginavel da tschiel. Daco engraziein nus per sia veta, per sia nuviala, per siu murir e sia levada. Lai ussa puspei passar nus viado ella veta da mintgadi e confessar leu verdeivlamein ch'el viva. Quei lein nus far enden derasar speronza, resplender legria, sestentar per reconciliaziun e semussar solidarics cun quels che piteschan. Gida nus en quella missiun, entras Cristus nies Signur, quel ch'ei levaus da mort en veta e viva cun tei ed il Spert Sogn, uss ed en perpeten. Benedicziun dell'aua, dils ovs e sal per las canteilas. E Segner, suenter tia levada eis ti cumparius a tes giuvenals ed ha magliau cun els. Ti has envidau nus a tia meisa e celebreschas cun nus il pasch pascal. Benedescha quest sal, quels ovs e stai era cun nus tier nies pasch pascal a casa. Fai crescher nus en carezia fraterna, nus la legria pascala, che nus seigien in di digns dellas paschas entras cun tei. Teidla buntadaivlamein las supplicas da tiu pievel, che seregorda cun engraziament ed admiraziun da tiu operar saluteivel e benedescha quest'aua, ch'ella seigi segn da nies batten. Ella regordi a nus, co nus essen satrai e renaschi ella mort elevada da tiu Fegl Jesus, che nus selegrein cun tut nos frars e nossas soras che vegnan battegiai en quest'aua en temps pascal. Prenden aua benedida, cartent en tia providientscha e preschientscha. Dai ad els en quei segn legria pascala cun mal e mort fan stgir e fai els units en tiu spert. Amen. Lein pia rugar Diu per sia benedicziun. Il Segner ch'ei plein carezia sco ina mumma e buns cun vus. Il Signur ha surventschiu la mort e cheutras mussau ch'el veta ei pli ferma che la mort, detti a nus speronza e legria. Amen. Quella legria e benedicziun supplichein nus per nusezs e per tuts quels che giaien a cor a nus e culs quals nus essen uni. Il Segner benedeschi nies patratgar e nies agir ed el seigi cun nus sin tut nossas vias da Pastgas. Aschia benedeschi ed accumpogni nus e tut nos concarstgauns il bien ed amureivel Diu, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns ed a vus ed a vossas famiglias ina benedida e graziusa fiasta da Pastgas. Mai è la paisch cun vus. Alleluia, alleluia. Ringraziament a Diu. Alleluia, alleluia. Per bandunar la baselgia, l'emprem da seniastra e suenter da dretga, dalla davosa.